abo mungsa tongglak. Puila dopha, er pore se nini wngnai. Dopha thansa wngya khai, hano rokha khaina rwkmaya khe nini mungsa tongglak. Aboni bagwi phaidi khajani takhuk tei bukhuk chwng dopha thansa wnglai siwano. Mwktwi kwlai lai siwano. Khao mwktwi chobwi. Ao, angbo tini salsa logi rwyano. Salsa himwi naiphai de, buini hao. Bobo hai wngno nini mokolni mwktwi. Bobo hai wngno nini kolomtwi. Bobo hai wngno nini yakungni yathek samani. Bohogo mai kwrwi himnai di. Tamni bagwi, saboni bagwi, chini jotto Tiprasani bagwi, jotto Tipra hao tongnai rokni bagwi kebo bad thanglak chini takhuk David Murasingni o je Paidal Jatra success wngkha hwnkhe chwng jotto Tiprasani, oro kuno party colour tongglak, jotto Tiprasani success wngnai, jotto Tiprasani bagwi bo tini samung tangwi tongo. O samung tangthini o kebo bengai naya, kebo hunu hanai sanaya, kebo joli naya, kebo nasle naya. Chwng jotto thansa khai, yapri baksa khaiwi nwng tini, chwng tini logi riphaikha, khwna tai dolsa logi riphaikha, tai dino tai dolsa riphaidi. Obo hai khe se chwng jotto pal baksa khai chwng success ma khainai chini manthaino. Ulo nwng jesa phano party khai tong di, nwng nini manthai maya khai, Greater Tipraland maya khai, nini ha se rokha kwrwi hikai nwng bo jaga rajnitik tangnai, bo jaga rajnitik thwngnai, bo jaga CM, EM, montri, minister, MLA wngwi nwng kolok kotor wngwi tongnai. Puilano ha tai dopha nangnai, ha tai dophano hamjakna rwngjadi, hamjakna rwngjadi. Dophani takhukrok tei bukhukrok hamjakna rwngkhai se, thansa wngkhai se, chini hano chwng mannai. Aboni bagwi jottono no ang koyo, nini bwsa, ani bwsa, nini phayung, ani phayung hinwi uansugwi chini David tei bini team jotto takhuk chwngno bongni bagwi chwng surinai, borokni sak sori kaham tongthun, borok mungsa osubida ta wngthun. Borok tini Assam o jebabe chubachu manwi tongo, jebabe hamjakmung manwi tongo buini ha-o, chini North East wngmani bagwi, chini North East obo ani ya, chini North East chwngno chubai tongo, chwng ahaino mwkhang kosol, chwng ahaino chini kok salaimung, chwng ahaino chwng risa twi mani haino borok bo risa twi, chwng rignai kanma haino borok bo kano, aboni bagwi hamjak laimani bisingni. Phiya ba chwng Tiprasa rok, Tipra rajyo tongwi se hamjak laimani tabuk bo baksa wngya kho. Abono no hamjak laimani baksa wngnani nangnai, chwng chuba laimani bo baksa wngna nangnai. Ang koinai jotto khajani takhuk tei bukhuk chwngno puila hano rokha khainai, ulo kebo bad thanglak, chwng kebono bad khaiglak. O je David ni Paidal Jatra success wngkhai, oro party colour kebo tonglak. Tiprasa, sudu Tiprasani bagwi, Tripura rajyo je tongnai borokni bagwi, jottoni bagwino hamchajak, chwngsacha wngnai. Abo se ang jotono no koyo. Hambai jotono no kunu hanai ta salai di, ta bengai lai di, ta kutuk lai di. Jotono bwkha mukti khlaiwi phaidi, chwngbo tini salsa chubainai David no hwnwi phaibai di. Tai jara chubai tongnai, jara phai manya, jekuno porjaye chubao, borokno bo ang belai khe hambai rwo. Obo hai kheno nongni support, nongni surimung, nongni mwtai rimung manwi chini Tiprasani je himbotok himmani success wngthun, jotono no hambai. Belai belai hambai.